Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Shalatan tusyrahu fiha sudur, wa tahunu bihal umur, wa tankasyifu bihas sutur, wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila yaumi yunfakhu fis sur, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para habaib, para ulama wal masyayikh, hadirin hadirah, para pecinta Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, yang mudah-mudahan kita semuanya senantiasa mendapatkan nadroh, keberkahan, madad dari beliau, Imamuna Ahlus Sunnah wal Jamaah fi hadzal asr. Hadirin hadirah hafizakumullah, nyo'ona idin, bhâdhân kaulâ bhâdhi maosaghi biografi perjalanan hidup Sayyiduna Al-Walid As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Sè ka'dimma biografi ka'dinto cukup spesial, èongkappaghi kalabân bahasa ibu, bahasa atè, èngghi ka'dinto oca' Madhurâ. Moghâ-moghâ napa sè ampon, sè bhâkal èsampèyaghi ka'dinto ngennèng dâ' dhâbuna Syekh Muhammad bin Yunus sè adhâbu, "Ma ra'aitu anfa'a ilal qalbi min dzikris sholihin." Tidak ada yang bisa memberikan manfaat demi kebaikan hati nurani bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, kecuali dzikrus sholihin, nga'-ngènga' dâ' parjhâlânan hidup èpon para wali Allah, khususèpon Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Moghâ-moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ollè barokaèpon fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Biografi Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah abad 21, Al-Arif Billah, Profesor Doktor Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasan, rahimahullahu ta'ala, wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani èlaèrraghi è kottha Mekkah Al-Mukarramah, taon 1365 Hijriyah, otabâ taon 1945 Masehi. Manabi èolatè dhâri jasmaniyah beliau, maka cokop samporna bentuk fisik beliau. Tèngghi rajâ, kolè'èpon potè, lembu' ta' kasar, ghârighi' asta bân padâ beliau semmo lanjhâng, loros. È bettès bân lengngen beliau tombu bulu-bulu alos, semakin nampa'aghi kegagahan beliau. Salèra molja beliau potè bersinar. Manabi ètengalè dhâri segi rohani beliau, baik dhâri ilmu, akhlak, bân katakwaanèpon, maka ongkapan sè teppa' kaangghuy aghâmbhârraghi kondisi beliau coma dhâdhâbu ka'dinto. "Haddits an abuya bila hudud, fama talqa minhu illa kulla khairin wa kamalin wa jud." Carèta'aghi kabbhi tentang abuya, maka panjhennengngan ta' kèra mangghi kecuali sadhâjâna bhâghus, samporna, bân sanget lambâ'na. Pendidikan sè pertama, beliau laksana'aghi è Madrasah Al-Falah Mekkah. È palèngghiyân èlmo rama'èpon Abuya Said Muhammad Al-Maliki nalèkana dhâddhi ghuruna aghâma Islam. Rama beliau ka'dinto asmaèpon Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani, sè laèr è taon 1328 Hijriyah. Otabâ 1910 Masehi. Sayyid Alawi sanget masyhur kaalèmanèpon. Sayyid Alawi aropa'aghi ulama pertama sè aparèng ceramah è radio Arab Saudi. Bâktoèpon salestarèna sholat Jum'at. Bân acara ka'dinto èparèngè judul Haditsul Jum'ah. Sayyid Alawi Al-Maliki dhâddhi ghuru pangajhâr è Madrasah Al-Falah bân è Masjidil Haram lebbi dhâri 30 taon. Beliau juga adakwah è kottha Thaif, Jeddah, Madinah, bân kottha-kottha sè laèn è sekitar kottha suci Mekkah Al-Mukarramah. Di samping sebagai orèng seppo, Sayyid Alawi jhughânan dhâddhi ghuru tolangèpon Abuya Sayyid Muhammad sè pertama bân sè palèng otama. Emba'èpon Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki ka'dinto asmana Sayyid Abbas Al-Maliki, dhâddhi mufti otabâ ahli parèng fatwa hukum-hukum Islam, dhâddhi qadhi atau hakim, imam, jhughâ khatib è zamanèpon Khilafah Utsmaniyah sampè' masa Kerajaan Saudi Arabia. Saamponna rama'èpon wafat è taon 1971 Masehi, para ulama seppo sami-sami mufakat kaangghuy mengorbitaghi Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki sopajâ tampil sebagai penerus dakwahèpon sè èrintis sareng Sayyid Alawi, rama'èpon Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Maka molaè taon ka'dissa', Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki dhâddhi ghuru pangajhâr è Masjidil Haram, Mekkah Al-Mukarramah. È taon 1970 Masehi, Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki èangka' dhâddhi dosen otabâ ghuruna mahasiswa di bidang ilmu hadis bân usuluddin è Universitas Ummul Qura Makkah bân è Universitas King Abdul Aziz sè bâdâ è Jeddah, Saudi Arabia. Bân è taon ka'dissa' jhughân, beliau kaparèngan gelar Doktor Honoris Causa. Dari Universitas Al-Azhar Mesir, atas dasar kaalèmanèpon è dâlem ngarang kètab sè palèng fenomenal èngghi ka'dinto, Mafahim Yajibu An Tusahhah. Cokop abit Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki alaksana'aghi tugasèpon sebagai dosen è duwâ' tempat, duwâ' perguruan tinggi, Universitas Ummul Qura Mekkah sareng Universitas King Abdul Aziz Jeddah. Sampè' beliau motossaghi kaangghuy mengundurkan diri bân lebbi mèlè fokus dhâddhi ghuru swasta, ngajhâr è Masjidil Haram, bân mokka' majelis taklim è dhâlemmèpon dhibi'. È taon 80-an, Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki kèngèng fitnah sè sanget rajâ dhâri sabâgiyân ulama dan tokoh-tokoh Wahabi, sè saèngghâ kalabân pertimbangan kebijaksanaan beliau, akhèrèpon Abuya mengundurkan diri dhâri ngajhâr è Masjidil Haram Makkah. Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki ka'dinto sèttong-sèttongnga pendidik sè sanget pantes èconto sareng sadhâjâna ghuru bân calon pangajhâr. Beliau aghâdhuwân semangat sè sanget rajâ è dhâlem nyembârraghi èlmo aghâma. Sadhâjâ bâkto, arta, bân abâ'èpon ètotta'aghi kaangghuy èlmo bân kaangghuy orèng-orèng sè mondhut èlmo dhâri beliau. Sampè'-sampè' Abuya adhâbu, "Nafsi wa nafasi wa nafisi kulluha lil ilmi wa khidmati ahli." Bhâdhân, nyabâ, bân arta kaulâ sadhâjâ kaangghuy èlmo bân orèng sè ngabulâ dâ' èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki manabi ngajhâr ka'dinto bânnya' mentaladani cara pangajhârannèpon Al-Imam Malik bin Anas, ghuruna Al-Imam Syafi'i. È dhâlem madhâpa' hadis Nabi dâ' para santrè. Caraèpon ghuru ta' maosaghi èlmo dâ' santrè. Nangèng justru santrè sè maosaghi hadis dâ' ajunanèpon ghuru. Dhâng-kadhâng Abuya dhibi' sè maosaghi èlmo dâ' para santrè. Nalèkana ngajhi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ paham lowas èlmona Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Èlmo sè èsampèyaghi Abuya dâ' para santrè èghâressa ghâmpang pemahamanèpon. Karna Abuya sangat menguasai cara penyampaian dakwah sè èatorraghi dâ' sadhâjâ lapisan ommat sasowai kalabân pangkat bân dârâjhât sosial masing-masing mustami'in. Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki ka'dinto merupakan ghuru sè sanget alèm bân lambâ'. Manabi bâdâ sè acabis, abhâkta sakonè' hadiah untuk beliau, maka Abuya bhâkal aparèng hadiah sè lebbi rajâ ètèmbhâng bhârâng sè èbhâkta tamoyèpon. Sampè' Abuya pernah adhâbu, "Ana astahi minallah an yakhruja dhaifi min indi bila syai'in fi yadayhi." Sèngko' todus dâ' Ghustè Allah, manabi bâdâ tang tamoy palèman ta' ngèbâ pan-apan dâri sèngko'. Terlebih, Abuya sanget amolja'aghi bân ngormat dâ' tamoy dâri kalangan ulama, pangajhâr èlmo aghâma bân para santrè. Tadâ' sèttong orèng dâri kalangan ahlu ilm sè acabis dâ' Abuya, kacuwali abhâkta bhâkal palèman kalabân abhâkta pan-sanapan hadiah sè bânnya' dâri Abuya. Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki aghâdhuwân dzauqul ali, perasaan yang luhur dâ' sadhâjâ ommat Islam. Bhâghussa parsangkaan dâ' kaum muslimin jhughân sanget rajâ, saèngghâ ta' ghâmpang la'-nyala'aghi, per-ngaperraghi, Abid'ahaghi orèng laèn sè bhidhâ pamèkkèran sareng beliau. Abuya aghâdhuwân kayakinan, saongghuna mayoritas kaum muslimin ka'dinto bhâghus. Coma sakonè' sè parlo èlorosaghi akibat fanatik buta bân ideologi ekstrem. Salaèn èsibbu'aghi kalabân ta'lim, bâkto Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki jhughân bânnya' èmanfaattaghi kaangghuy maos wiridan, dzikir, bân shalawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèyang malem otabâ pagi sore, beliau tak pernah lepas dari dzikir. Lebbi salestarèna sholat lèma' bâkto. Kalabân ka'dinto, dhâddhi saimbang antarana bâkto ta'lim sareng bâktoèpon ibadah. È antarana pessen-pessen beliau, è antarana wasiat beliau sè serrèng èsampèyaghi dâ' para santrèèpon, ka'dinto dhâbu, "Alaikum bimulazamatil aurat, fa innaha hisnun wa wiqayah." Wajib èkaandi' dhibi'en kabbhi istiqomah maos wiridan. Saongghuna wirid jârèya dhâddhi tamèng bân palindung dâri kalakowan sè sessat. Menjelang akhir hayat beliau, bânnya' kadhâddhiyân tindakan teror è naghârâ Saudi Arabia. Akaè' kalabân ka'dinto, Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki narèma undangan resmi dâri Ketua Panitia Pertemuan Nasional kaangghuy nerrangaghi tentang masalah tatorruf otabâ ekstremisme. Keterangan beliau mendapatkan sambutan positif bân penghargaan dâri masyarakat luas. Saèngghâ è dâlem kasempatan sè laèn, beliau èonjhâng aceramah è ajunanèpon Wakil Raja Amir Abdullah bin Abdul Aziz. È dâlem kasempatan ka'dissa', Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki anyata'aghi komitmenèpon kaangghuy mempersatukan ulama, menjalin kebersatuan dalam berdakwah Islamiyah. Sebelum Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki adhingghâl dhunnya, beliau memperbanyak ziarah dâ' makamèpon Sayyidah Khadijah binti Khuwailid, rajièpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè bâdâ è Jannatul Ma'la, Makkah Al-Mukarramah. Terlebih 40 arè sebelum adhingghâl omor, beliau hampir setiap malam ka'dinto hadir dâ' pemakaman Ma'la. Beliau setiap malam adhikanan dâ' sèttong santrè sè dhâddhi sopir pribadi beliau, sopajâ ngaterraghi beliau dâ' makbarah Sayyidah Khadijah. Sampè' è sèttong arè, sapalèmana dâri ziarah, Abuya adhâbu dâ' santrè sè ghellâ', "Alhamdulillah, sèngko' la ètarèma bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Arè Jum'at, tangghâl 15 Ramadan, taon 1425, teppa' è tangghâl 29 Oktober 2004 Masehi. Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki èpanggil sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèngghâllaghi dhunnya. Sè fana ka'dinto. Tadâ' è arè, tangghâl bân bulân sè sanget bhâghus. Ka'dinto cokop dhâddhi tandhâ jhâ' saongghuna Abuya tamaso' waliyullah sè sanget molja bân èmolja'aghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ma min muslimin yamutu yaumal jum'ati aw lailatil jum'ati illa waqahullahu fitnatal qabri." Tadâ' dhâri orèng Islam sè sèdhâ è arè Jum'at otabâ è malem Jum'at, kacuali Allah anyalamettaghi abâ'na dhâri fitna kobhur. Hadis riwayat Ahmad, Tirmidzi, dhâri Abdullah bin Umar, dhâri Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu. Kabhâr sèdhâèpon Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki èsto makaterjhât dâ' sadhâjâ ommat Islam sadhunnya. Ulama, santrè, bhâlâ, bân para mu'tamirin, bân èbuwân kaum muslimin ngèrèngngaghi sholat jenazah Abuya è Masjidil Haram Mekkah. Bân sè èdhâddhi imam bâkto ka'dissa' Syekh Muhammad Abdullah Subayyil, sala sèttong imam Masjidil Haram sè lebur bân cinta dâ' Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. È nalèkana jenazah Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki èsarènaghi è asta, ta' jhâu dhâri astaèpon Sayyidah Khadijah, bâdâ pan-samenapan anggota kalowarga sè toron dâ' lobâng pakobhurânèpon. È antaraèpon Sayyid Ahmad Al-Maliki, Sayyid Muhammad Al-Idrus, Syekh Musa, jhughânan Habib Ali Jufri dhâri Hadral Maut. Nalèkana Habib Ali Jufri ka'dinto mokka' kaèn panotop salèrana Abuya, onèng-onèng Habib Ali Al-Jufri acerrèng pas mabut, pingsan tidak sadarkan diri. Tes. Maka saamponna lastarè pamakaman, Habib Ali Al-Jufri ètanya'aghi sabâbèpon beliau semabut. Habib Ali acarèta, "Nalèkana kaulâ mokka' kaèn kafan jenazah Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, onèng-onèng kaulâ nèngalè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È adâ' ghulâ, bâdâ è ajunan ghulâ. Bân Kanjeng Nabi adhâbu dâ' bhâdhân kaulâ, 'Ya Ali, ladhina'aghi sèngko' dhibi' sè ngorosa tang ana' Muhammad Alawi Al-Maliki arèya.'" Allahumma shalli ala Muhammad. Maka kaulâ ta' kowat bân adhâddhiyâghi kaulâ semabut. Hadirin hadirat hafizakumullah. È samangkèn Abuya ampon sanget pèrak. Akompol sareng para ulama saparjuwangan, akompol sareng juju'èpon sè sanget molja, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mewakili para santrè, muhibbin bân pecintaèpon, kaulâ mong bisa mengungkapkan perasaan kerrong ka'dinto. Selamat jalan, wahai Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Selamat bergembira, wahai ayahanda kami. Panjenengan adalah kiblat hati kami, kamus kebodohan kami, maha guru dari semua guru-guru kami yang ada di penjuru dunia ini. Selamat tinggal, wahai hamba Allah yang mulia. Selamat tinggal, wahai kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh hidup telah panjenengan derma baktikan untuk ilmu, santri, dan umat. Jika saat ini kami berpisah, maka harapan kami suatu saat nanti kami dapat berkumpul dengan panjenengan. Doakan kami, wahai Abuya, agar kami selalu istiqomah memperjuangkan manhaj dakwah panjenengan. Kenalkan kami kelak kepada datuk panjenengan yang agung, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar kami mendapatkan nadroh dan syafaat-syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Sè ka'dinto pamator, moghâ-moghâ dhâddhi tambhâ atè kaulâ sareng panjhennengngan. Bân insyaallah barokah mahabbah kaulâ sareng panjhennengngan. Hadir kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto mendapatkan nadroh khusus dari Abuya Syed Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.